það er eitt sem rosalegur kostur að búa svona út á landi. Að þegar maður labbaði á æfingu með boltapokan á bakinu, sko, byrjaði strax að finna einhver tún, sko. Og þannig fór það að við fórum að hugsa það, sko, að gera völl. Við ætluðum að taka þátt í bikarkeppninni. Við drögum ekki út í leikmaður. Við þurftum að spara þig grindangur og spila helvítis leikil, maður. Svolítið sérstætt að fara að spila við golfklúb. Ég verð alveg viðurkenna það. En hérna, svo fór sem fór. Hvernig fór? Það fór 10-0 fyrir þeim. Ég held sko að pabbi hafi bara byrjað að hata fótbolta eftir þeirra leik. Ég nenni ekki þessum horfa hún, sem við staldur gerast þetta. Nú leikinn, halló. Hvað, hver nennir að horfa þetta? Það 10-0 leik, það eru skemmilegir. Mér langar að gera þetta fyrir pabba mitt. Mér langar að láta hennan draum rætast. Hvað breyðið ekki völdurinn, sko? Ég að skrá hérna liðið í byggarinn, sko. Þetta bara 50-50, dæmi, sko. Bara 50-50, hvort þú fáum heimaleikinn eða ekki. Haukaspyrna! Hversu mörg myndir að fá því? Á morgun? Þeir eru svona einstar bilni 10-20 mörg, sko. Fengu allir að koma inn á, það Viðar Gylfason. Allir fá að vera með. Rými fyrir bætingu tölum. Allt undir 10 nú er skrefið rétt átt. Við erum að reyna að búa til lið úr efni við sem eru menn sem að margir hverjir hafa ekkert verið að gera í mörg ár. Við erum að reyna að vera með hérna Freydís í liðinu. Hún að æfa. Já, auðvitað. Ég veit að ég ólögleg því að stelpur mig ekki spila með strákum. Þá verð ég að segja nei. Ég ekki að tapa fyrir okkur leiknum. Myndið þú gera? Tekur hana með, hún bara sjúkra þarna þangað til þú búin að tala við þjálfara. Í liðinu. Svo ef við erum að tapa leiknum, þá setjum við hann inn á og kærum hann svo eftir. Getur það ekki? Kærum hann og rólegur leikmaður hjá okkur í liðinu. Já, þú getur það ekki.